Taytaykuna, ñañaykuna. Amén, gloria a Dios, aleluya. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapi nispa takisun, gloria a Dios, aleluya. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Takisunmi rikuykuspanchik turiykuna, ñañaykuna. Amén, gloria a Dios. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik Saúl Pérez. Dios taytanchikpa qillqanwan. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Taytanchik samichasunkichik wawqiykuna paniykuna. Amén. Haykam kusisqa kachkanchik. Gloria a Dios. Kachkan taytanchikpa wasinpi paniykuna wawqiykuna. Kaymansi taytanchik apachimun hawkayayta chaynataq kusikuypaq kawsakuyta. Amén. Gloria a Dios. Gracias taytanchikman kay bendición quykuwasqanmanta. Gloria a Dios. Rimakuykuni michiqninchikta, sierva Esther Castillota. Chaynata wawqiykuna paniykuna kichaykusunchik, ñawinchaykusunchik taytanchikpa qillqanta. Amén. Kay libro Hebreos, gloria a Dios. Capítulo 10, versículo 35. Llapallaykichik chaykucha wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Kay libros Hebreos, capítulo 10, versículo 35. Gloria a Dios. Maskaykuchik llapallaykichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Reverenciaykusunchik kay taytanchikpa qillqanta. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias Dios taytallay. Tariykunkichik wawqiykuna? Tariykuspaqa amén nisunchik. Gloria a Dios. Chaynaqa ñawinchasunchik taytanchikpa qillqanta. Dios taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi y Chuya Espiritupa sutinpi. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa Diospi hapipakuyniykichiktaqa amayá saqiruychikchu. Hatun premioykichikqa kachkanmi. Diospa munasqan ruwanapaqqa pacienciakunaykichikmi. Chaynapim paypa prometikusqankunata chaskinaykichik. Chuya qillqam kaynata nin: Payqa chayllam kutimunqa. Chay hamunanpaqqa kaqqa manam unamunqachu. Allin ruwaq runaqa iñisqanraykum kawsanqa. Qipancharukuptinmi ichaqa mana kusisqachu kasaq, nispa. Gloria a Dios. Ñuqanchikqa manam wiñaypaq castigasqa kanankupaq qipaman kutiqkuna kastachu kanchik. Aswanqa iñispa salvación kaqpaqkuna kastanmi kanchik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Llapaykusunchik llapallanchik kay versículo 38. Gloria a Dios. Allin ruwaq runaqa iñisqanraykum kawsanqa. Qipanchakuruptinmi ichaqa mana kusisqachu kasaq. Gloria a Dios. Chaynaqa mañakusunchik taytanchikta. Gloria a Dios. Allin ruwaq runaqa iñisqanraykus kawsanqa. Amén. Gloria a Dios. Gracias taytallay. Gracias Dios nillay. Hatun atiyniyuqmi kanki. Gracias taytay. Chaya iñiyta yapuwayku masta taytay. Qampaq hina kawsanaykupaq. Dios taytay kay kachkaniku punchawkunapi taytay. Sasachakuy punchawkunapi. Qanlla taytay quwayku kusikuyta qanmanta. Salvacionnikiya kachun taytay vidaykupi familiaykupi taytallay. Qayakamuykikun kaykunata nispa Dios nillay. Gracias taytallay, gracias. Gracias taytay. Amén. Amén. Chaynaqa ñawpaqman risunchik paninchik Nancywan wawqiykuna paniykuna taytanchik samichasunki llapallaykichikta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchikpa qillqan rimapayawachkanchikña. Amén. Gloria a Dios. Imamanta iñiymanta. Amén. Iñiymanta rimapayawanchik. Gloria a Dios. Chaynaqa turinchik John Garamendi. Amén. Himnokunawan hamuchkanja. Gloria a Dios. Takiykusun Dios taytanchikman. Gloria al nombre de Jesús. Kay alabanza nin kanmi huk llaqta kusisqa. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Hay un pueblo muy feliz. Amén. Kanmi huk llaqta kusisqa. Imaynanpi. Aleluya. Jesucristota riqsikuruspan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito, gloria al nombre del Señor. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspa Salvadormi Jesusta. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspa Salvadormi Jesusta. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspa Salvadormi Jesusta. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspa Salvadormi Jesusta. Gloria a Dios. Aleluya. Haykan riqsikurunchik Salvador ninchik Jesucristota. Amén. Chaymi kusisqa kaypi yupaychachkanchik. Amén. Ñuqanchikwan turinchik Yon. Gloria al Señor. Gloria a Jesucristo. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqi panikuna. Gloria al Señor ima sumaqmi Dios taytanchikpa wasinpi tarikuy. Amén. Gloria al nombre del Señor. Alabaykusunchik Dios taytanchikta wawqi pani himnokunawan. Si tal vez, amén, laduykipi, amén, visita hamurqa kay tuta wawqi pani, amén, comparte, amén, iminaraykita, amén, llapanchik, amén, takinanchikpa wawqi pani. Amén, himno 102. Llapanchik tukuy sunqunchikwan wawqi pani yupaychasun Dios taytanchikta. Porque Dios taytanchikmi kawsanmi wawqi pani, Dios taytanchikmi munan chayta. Amén, alabanzata munam Dios taytanchik wawqi pani. Gloria a Jesucristo. Amén. 102 llapanchik wawqi pani kichaykusunchik. Yuk sunquyawan wawqi pani alabaykusunchik Dios taytanchikta. Gloria a Dios. Señor Dios mi kacham. Amén, gloria al nombre del Señor. Amén, yanapawaychik. Dios mi kachamurqa suma suma churillanta tukuy sunqu kuyasqanta kay pachapi nacinanpaq runamanmi tukukurqa huchayuqta salvananpaq kay pachaqa chaskikurqa Belén llaqta huntarisqa tambullanpas kichkirisqa mana samay tarinanpaq tayta mama maskallaspam pesebreman yaykuykurqa tukuy ima puñunayuq animalpas sirikuna urpichakuna paqisan Jesuspaqqa manam kanchu. Chaymi Cristo chaskikuyki yaykuykamuy sunqullayman. Manam pipas musyarqachu salvaqniypa nasisqanta. Angelkunap takisqanta michiqkuna ninankama. Paykunallam willakurqa hinaspataq adorarqa. Pi manaña musyaptinpas ñuqapaqmi nacirqanki. Ñuqaraykum wañurqanki, ñuqapaqtaq kawsankipas. Wiñaypaqmi kuyakuyki, qamtataqmi adorayki. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Jesucristo. Amén, octawan, amén, uk himnotapas wawqipani. Amén, alabasunchik Dios taytanchikta. Amén, himno 120, gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Jesucristo, hermano. Alabastin Dios taytanchikta. Amén. 120, gloria al nombre del Señor. Gloria a Jesucristo. Dios taytallaymi kuyawan, payllapunim ya uywawan, unqullaptiymi hampiwan, urmanaymantam hapiwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kancha wasinpim yachakusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Kay cuerpollaymi sampayan, Señornillaymi nillawan, kuskam ripusun ñuqawan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kancha wasipim yachakusaq, wiña wiñayllam takipusaq. Willaykunam tutayan, kay cuerpollaymi sampayan, Señornillaymi nillawan, kuskam ripusun ñuqawan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kancha wasipim yachakusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Gloria al nombre del Señor. Ima sumaqmi wawqi pani Dios taytanchikta. Amén. Tukuy sunqunchikwan alaba. Y gloria al nombre del Señor hasta kaykama ñuqawan wawqi pani. Aleluya, gloria a Dios. Ima sumaqmi himnukuna, turiykuna, ñañaykuna. Amén. Dios taytanchikpa qillqanmi nin, yupaychanchik musuq takikunawan, himnukunawan, espiritual himnukunawan nispa. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik Dios taytanchikman yupaychachkanchik himnukunawan, takikunawan, musuq takikunawan. Amén. Chakimanta churakusun turiykuna, ñañaykuna, sayarisunchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Uyarikusunta huk testimoniota. Amén. Llapanchikpin Dios taytanchik huk milagrota ruwarun. Amén. Quizá wakinpi sanidad, wakinpi aleluya, huk liberación imapas, pero Dios taytanchik hatunkunatan ruwan. Chaymi kaypi kachkanchik. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Manam yanqayachu. Manam ñuqanchikqa kaypi kachkanchik. Aleluya. Tiempota pierdespachu astawanqa Dios taytanchikpa hayanmanta juntakuspa, atiyninwan juntakuspa. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Gracias Dios taytayay. Gracias Señor Jesús. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchayayta pampachan sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchayayta pampachan sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Atiyniyuqmi Diosniyqa, suma sumaqmi taytayqa. Atiyniyuqmi Diosniyqa, suma sumaqmi taytayqa. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Gloria a Dios, aleluya. Atiyniyuqmi taytanchikqa, Diosninchikqa, amén. Kay takipa nisqanpi hinapas mañakusun hinaya. Dios taytanchikqa ruwanqan hatunkunata. Yuyaywan takispanchik, aleluya, almanchikpas kusikunmi, amén. Chaynaqa uyarikusun huk sumaq testimoniota, ñañanchik Sonia López, amén, willawasun. Tiyaykuychik turiykuna, ñañaykuna, pay willawasun imaynan Dios taytanchik hatunkunata ruwachkan kawsayninpi, amén, gloria a Dios. Hayka rimakuykunchik, amén. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a nombre del Señor. Haykam kusisqa kachkanchik Diosninchikpa wasinpi. Chaynataq saludakuni kay redes socialpi hawakamuqkunatapas. Tayta Dios hatunpi saminchachun. Gloria a nombre del Señor. Bueno, turi ñañaykuna testimonioyta willaykusqaykichik. Amén. Imaynam kay Diosninchikpa qayllanman chayamurqani ñanninman. Gloria al Señor. Aleluya. Ñuqam kani Huancavelica llaqtamanta. Acoria chay nisqanmanta. Amén. Gloria a nombre del Señor. Tayta Diospa hatun kuyapayakuyninwanmi chayamurqani 16 wataypi. Huk adolescente, jovencita. Amén. Gloria a nombre del Señor. Mana Diosninchikta riqsispaykum turi ñañaykuna mana allinchu kay yachasqay tiyasqa wasiypi karqa. Gloria a nombre del Señor. Tayta mamaykuna peleakuqku, ñuqa kani qanchis hermanoykuna, ñuqa kani última, gloria a nombre del Señor. Y hawaq kani kay mayor turiykuna, ñañaykuna, paykuna mana allinchu kaqku. Gloria a nombre del Señor. Y chayna adolescente purichkaspa ñuqa riq kani kay layqakunaman hawachikuq a edad de 13 wataypi riq kani hawachikuq. Niq kani imaynanpitaq mana hawkayay kanchu kay wasipi nispa. Gloria a nombre del Señor, chay brujukunaqa nimuwaq kayta ruwarusunki, brujeriata wasikita ruwarun, aswan huk adolescente chiqnikuy sunquyman yaykurqamunqa turi ñañaykuna. Gloria al Señor, imananpi mana Cristota riqsiranikuchu, amén. Hasta que huk punchaw turi ñañaykuna el año 2006 nisqanpi kay Lima llaqtaman hamuraniku solamente huk semanalla visitaq turiykunaman mamaywan papaywan, amén. Gloria a nombre del Señor. Chaypi turiykuna ñuqa qiparurqani solamente huk semanalla. Hinaspa kutinay kara llaqtayman, pero mana chaynachu karqa. Gloria al Señor, pasaron wata. Gloria a Cristo, ña 14 chunka tawaypiña kachkani chay watapi y aswanja riqsinakuni amigakunawan hinaspay fiestakunaman escapaq kani. Gloria al Señor, mana ñañaykunapas yacharachu. Amén. Gloria al Señor, purimuq kani, escaparuq kani. Gloria a nombre del Señor, chayna kachkapti. Gloria a nombre del Señor. Huknin kaq turi Cristo vidanman chayarurqa. Gloria al Señor, chaymi pay Dios taytapa qillqanta willaykuwarqa. Hinaspa nirqa ama chaynakunapi purichu, ñuqatan qawawarqanki kayna machasqa purisqaykunata, Cristum kuyasunki, ñuqata gustawara turiykuna tusuy, gustawarqa taki, gustawarqa fiestakunapi puri. Gloria a nombre del Señor, aleluya. Chay adolescencia y hapiruwatin mana ni kasuranichu turiykunata ñañaykunatapas astawan chiqnikuy sunquyman yaykurqamurqa. Gloria a Dios, hinatin kay mayor turi niwan Tayta Diosta sirvi. Tayta Diosmi hatun propósito hampa vidaykipi kanqa. Ñuqa niq kani ima ñuqa Tayta Diosta servisaq. Ñuqa kani huk adolescente, manam ñuqapaqchu kay cristiano vidaqa. Ñuqaqa rinay fiestakunaman, ñuqaqa rinay mastam experimentanay kay mundopi nispa nirani turiykuna ñañaykuna. Aleluya, hinaspa astawan rebelde churakuruni, pay visitamuwaq hinaptinpas música mundanokunata ñuqa aprenderuspa niq kani pasakunanpaq turiykuna, porque aburrikuqmi kani pay kay cristiano musicankuna uyarikuptin, orakuptin rabiaq kani. Gloria a Dios, aleluya. Pero pay turi ñañaykuna mañakurqa qawarqani 3 de la mañana, 4 de la mañana, pay waqaspan mañakuq turiykuna. Gloria a Dios, ñuqa niq kani imam kayta pasarun. Icha malchu kachkan psicólogoman sino aparusaq nispakuna pensarqani turiykuna, pero ñuqa kachkarqani endemoniada, que el Señor lo reprenda, mana Cristota riqsispay, amén. Chayna purichkaptiymi pay insistiwarqa turiykuna Tayta Diospa wasinman chayanaypaq, rinaypaq. Ñuqa kasuranichu por tanta insistencia niwarqa hakuchik. Ñuqa nirqani por una por un ya nispay, por una gloria a nombre del Señor, ya nisqay raykulla turiykuna Tayta Diospa qayllanman wasinman chayarurqani. Chayraq kay obra huk wata qallarichkaptin wak San Pedro lawman. Amén. Huk sipas 17 6 wataypi, gloria nombre del Señor, chayarurqani. Mana ñuqa nunca yaykurqanichu chay iglesia cristiana evangélico nisqanman, mana nunca turiykuna. Porque ñuqapas karqani bien católica, kay taytacha mamachakunapi iñiq, kay imaginchakuna bolsikuypi apasqa purirqani. Paykuna chay imaginkunaman ñuqunquriq kani, velakunata prendiq kani, imaynam saqra, aleluya, engañawachkarqa kay vida y adolescenciaypi. Pero Tayta Dios, por la gracia, por la misericordia de Dios, turiykuna, chayarqamun adolescencia vidaypi. Chaymi ñuqa yaykuykuni, gloria nombre del Señor, kasqa uchuylla local y kachkasqa turiykuna ñañaykunapas, gloria nombre del Señor, adorasqaku Diosninchikta, y ñuqa turiykuna ñañaykuna mana yacharanichu ni Tayta Dios mañakuytapas. Manam yacharanichu ni ima niytapas turiykuna, aswan upallalla tiyaruspa puñuywan hapichikustin tiyarqani. Gloria a Dios. Imaynanpi turiykuna, porque mana nisqaypi hinapas chay iglesia cristiana nisqaman nunca rirqanichu. Aleluya. Chaymanta turiykuna ñuqa nini huk punchaw Tayta Diosta, Taytay, imaynataq ñuqa hampiq iñikiman? Si iglesia católica risqaypiqa kaq imaginkuna, cruzkuna, chay iglesia cristianaman charuptiyqa kanchu imapas, imaynam ñuqa iñikiman, imay kawsankichu imaynaraq nispa turiykuna nirqani Diosninchikta. Aleluya, sabes imaynanpi turiykuna? Porque wak llaqtaypi, gloria a Dios, tayta mamaykuna kay jaqaman hayakuq riqku, y ñuqa que el Señor lo reprenda, sagrapa ikunkunata uyarirqani turiykuna ñañaykuna chay brujería, chay prácticas hankupi, amén. Hinaspaymi, gloria a nombre del Señor, Tayta Diosta nini, Taytay, imayna ñuqa iñikiman rimapayaway, no sé, kay vidaypi alguta ruway, porque manam iñikichu, porque ñuqa sagrapa ikunta uyarirqani, hinaspa Tayta Diosta nirqani, Taytay rimapayaway nispa. Aleluya, porque manam iñirqanichu turiykuna, karqani bien duro sunquyuq, pero chaypi turiykuna huk punchaw Tayta Diospa wasinta rispa, aleluya, nirqani, Taytay, si qam realmente kawsanki, hinaspaykiqa rimapayaykuway. Ikuyku-uyariyta munani qampi kay vidayta entregaspay qamta servikunaypaq nispa turiykuna. Y Tayta Dios chay tuta rimapayaykuwarqa, sumaq vozninwan niwarqa, yaw wawallay, imata munanki qampa vidaykipi ruwanayta nispan. Chaymi ñuqa waqaspay Tayta Diosta huk promesata ruwarqani altarpi nirqani, Taytay, kunanmantaqa servisqaykim. Ari chiqaptapunim qamqa kawsasqanki. Taytay, kunanqa uyariruykim. Nispa turiykuna huk promesa Tayta Dioswan ruwarqani. Aleluya, nirqani, Taytay, ama makikimanta kachariwaychu. Hasta que Taytay si qam kutimunaykikama, sino hasta wañukunaykama. Gloria al nombre del Señor, aleluya, ñuqata ñannikipi hapiway nispa turiykuna ñañaykuna. Gloria al nombre del Señor. Aleluya, chaypim turiykuna ñañaykuna, Tayta Dios hasta kaykama ñuqata, aleluya, waqaychaykuwan. Gloria al nombre del Señor, edad de 17 wataypiqa turiykuna ña bautizakuchkaniña, amén. Huk adolescente, gloria al nombre del Señor, aleluya. Y imaynam Tayta Diospa ñanninpi turiykuna yacharunchik, paypa hatun experienciakuna vidanchikpi kaptin, allin peleayta saqrawan. Y mana chayllachu turiykuna, Tayta Dios chay bautizarukuspa ñuqa nirqani, Taytay, manam ñuqa asientollapi tiyakuyta munanichu, porque karaniku aslla jovenkuna y achka necesidad karqa turiykuna. Chaymi, gloria al nombre del Señor, escuela dominical, uchuy wawakunawan llamkayta qallaykuniku, adolescentekunawan llamkayta qallaykuniku, amén. Chaymanta Cerro El Pino chaypi anexo kichakurun, chaypipas, aleluya, wawakunawan llamkayta qallaykuniku. Aleluya. Y chaynam kay sipas vidaypi turiykuna karqani, aleluya, Tayta Diospa ñanninpi llamkarqani, amén. Gloria al nombre del Señor. Chaymanta chayna llamkachkaptiy, Tayta Dios permitiykuwarqa wak 7 de octubre nisqanpipas anexopi llamkanaypaq, casi unay wata llamkarqani, gloria al nombre del Señor. Aleluya, porque kay sipas kaynita nirqani Tayta Diosta, qanmanmi quyta munayki. Qampim taytay desgastakuyta munani nispa turiykuna ñañaykuna. Y gloria a nombre del Señor, aleluya. Y chaymanta pasaron ya watakunaña. Y gloria a nombre del Señor. Y Tayta Dios kunan hatun pisaminchaykuwan, esposoytapas quykuwan. Y jovenkunawan llamkachkaniku turiykuna ñañaykuna. Gloria a nombre del Señor, aleluya. Tayta Diosqa hatuntam obrata ruwanqa qampi sipas joven, fiel Tayta Diosman hapipakuy. Paymi tukuy ima munasqaykita ruwanqa tiempompi. Amén. Gloria a nombre del Señor, Tayta Dios ñañaykuna, ñuqa vidayta hurqani tukuy sunquywan Diosninchik servikunaypaq. Gloria a nombre del Señor, tiempo completo kay obrapi llamkarqaniku. Gloria a nombre del Señor, aleluya. Porque cuando huk sipas ñañaykuna Tayta Diosmanta enamorasqa kanqa manam imapas importasunkichu. Manam ni quri, ni qullqi, ni pachayki, ni ima turiykuna, porque ñuqa karani enamorasqa Diosninchikmanta y kachkani enamorasqa Diosninchikmanta. Aleluya, chaynaqa turiykuna ñañaykuna, achkam testimonioykuna, pero kaykamalla willaykusqaykichik, Tayta Dios hatunpi saminchasunkichik, chaynaqa ñuqanchikwan ñañanchik Nancy. Amén. Gloria a nombre del Señor. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna, amén. Dios taytanchik ñañanchik Soniapa vidanpi hatunkunata ruwarun. Gloria a Dios. Salvaykun almanta, kunan bendicisqa pay kachkan. Amén. Chaynaqa yupaychasun Dios taytanchikta sayarisunchik turiykuna ñañaykuna. Gloria a Dios. Qampaq ñuqapaq kanqam tiempo, aleluya, Dios taytanchikpa ima ruwasqanta willakunanchikpaq. May kasqanchikpi willakunanchik, amén. Riqsinan runakuna imayna Dios taytanchik salvaykuwasqanchikta, gloria a Dios. Makikita uqariy, ñawikita wichqaykuy, gloria a Dios, aleluya. Nisun Dios taytanchikta taytay, hamurqani qanmanta maskaq juntaku. Manam hinalla kutiyta munanichu, Dios niyay, yanapaykuway ama hina kaspayki. Aleluya, qampuni Señor, kallpanchaway, yanapaway. Qamqa kaypim kachkanki, Espíritu Santo. Kaypim kachkanki, Espíritu Santo. Yanapay llaqtaykita juntawayku. Munaniku qanmanta, aleluya. Ñuqan mañakuni, unanchani Diosnita. Ñuqan mañakuni, unanchani Diosnita. Quwachun atininta, Eliseoman hina quwachun atininta. mañakuni. Unanchani Diosnillay, ñuqa Kaypim kachkaniku, aleluya. Unanchani Kay haya Diosnillay, vida, kay haya atiyninta. Juntaway, juntaway. Quwachun atiyninta. Necesitani chay atiyniykita. Chuya Ati, ati, atita munani, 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 ati, ati, atita munani. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqa, cumplikuñam Diospa qusqayki nisqa. Tukupay punchawpim chaskinki atita, tukupay punchawpim chaskinki atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqa, cumplikuñam Diospa qusqayki nisqa. Tukupay punchawpim chaskinki atita, tukupay punchawpim chaskinki atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Musyachkaniñam Diospa rawasaya. Musyachkaniñam Diospa Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq, ati, ati, atimi Diosmanta hamuq. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq, ati, ati, atimi Diosmanta hamuq. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Necesitanchikmi atiyta, miyay supayta masyananchikpaq, sasachakuykunata masyananchikpaq. Aleluya. Ati, atimi Diosmanta hamuq, musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamuq, ati, ati, atimi Diosmanta hamuq, musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychay Dios taytanchikta turi ñañay, gloria a Dios. Payqa kaypim kachkan, aleluya. kachkan ñuqanchikwan. Payqa chuya, chuya, hatun Dios. Ni Dios taytayay, kay haya, kaypi kachkani. Yanapaway, uqariway, kallpanchaway. Ñuqapas taytay, huk instrumento makikipi kayta munani. Yanapaway, Dios niyay. Uqariway. Aleluya. Achkam llaqtakuna kachkan, turikuna, ñañaykuna, aleluya. Pitaq rin, aleluya. Almakuna chinkasqa kachkan, necesitanchik Diospa atiyninta. Aleluya. Gracias Dios niyay, gracias taytayay. Yupaychaykikum Dios niy kaypim kachkanki. Atiywan pachasqa hatun Dios niyay kaypim kachkanki. Yupaychasqa kachun sutiki wiña wiñaypaq, gloria a Dios, aleluya. Gracias Dios niyay nisunchik, gracias taytay. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Yupaychay turikuna ñañaykuna niy Dios taytay rimapayaykuway kay tutapi nispa, aleluya. Gracias Señor Jesús. Aleluya, turikuna ñañaykuna, amén. Ima sumaqmi Dios taytanchikpa hayllanpi, hayllanman yaykuspa, amén. Chaypi mañakuy, juntakuy, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa kunan chayaramun Dios taytanchikpa consejon, qillqan uyarikunanchikpaq, amén. Saqiykusaq, ñuqapaq hatun bendición, michiqninchik Esther Castillo presentaykuy, amén. Haykarimakuykunchik, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, ñañallay Nancy, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna, amén. Aleluya, haykam kusisqa rikukunchik kunan Tayta Diospa wasinpi. Aleluya, kawsanmi Diosninchik. Kawsanchu Diosninchik icha manachu? Alaba, yupaychay Tayta Diosninchikta. Yupaychay Tayta Diosninchikta, ñañallaykuna, turallaykuna, kusisqam rikukunchik ñuqanchik. Gloria al Señor, Tayta Diospa makinpi purispanchik. Paypa makinpi ñuqanchik purinchik, ñañaykuna. Amén. Aleluya, manapaykuni llapa llaqta masinchikkunata. Haykam napaykunkichik llapallan llaqta masinchikkuna, wak Ayacucho lawpi Tayta Dios saminchachun, Cusco lawpi Tayta Dios saminchachun, Huancavelica lawpi Tayta Dios saminchachun, Apurímac, Andahuaylas, Abancay, tukuy llaqtakunapi, Arequipa, Puno, Juliaca, amén. Tayta Dios saminchachun, gloria a Dios, aleluya, amén. Kaypipas kachkanchik llaqta masi pura, amén. Kay haykataq kanchik ayacuchanukuna, amén. Ayacuchumanta achka kachkanchik, Apurímac llaqtamantapas achka kachkanchik, Puno lawmantapas, gloria a Dios, Huancavelica lawmantapas achka kachkanchik, gloria a Dios, aleluya, amén. Arequipa law tukuy kay Perú llaqta, amén. Aleluya, ñuqanchik kaypi rikukunchik. Tayta Dios yupaychananchikpaq, aleluya, ñuqapas napaykuni llaqta masinchikkunamantam, amén, napaykamuwanchik, amén. Vanessa Portilla, Japón lawmanta, yachanchu quechuata imaynaya? Paypa saludamanchik castellanopi, quechuapi. Tayta Dios saminchasunki, Vanessa, amén. Vanessa Portilla, amén. Japonmanta sapa puncha uyarikamun, quechuapi, castellanopi, amén. Gloria al Señor. Margarita Barrios, Tayta Dios saminchasunki, Manuela Chipana, amén. Zafira Aquise, Gustavo Rivas, Percy Rivas, Rufino Guamán, Alberto Sánchez, haykan kusikunkichik. Concepción Guamán, Elvira Pablo, Tayta Dios saminchasunki, Elvira Pablo. Gloria al Señor, Turi, a Josaiki Jorge, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, Juana Flores, gloria al Señor, Chubicina Quito, Deliana Mamani, amén. Hinaspa, ñañanchik Sofía Sinsaya, amén. Haykan kusikunkichik, ñañanchik Sofía, paypa llamkachkan Runasimi llaqtawan paypas Cuscopi ñañanchik Cirila, haykam kusikunkichik, aleluya, ñañanchik Cirila, esposo, aleluya, Narciso, amén, gloria al Señor, aleluya, aleluya, napaykunchiktaqmi turinchik, gloria al Señor, Quilcatapi, amén, gloria al Señor, aleluya, ñañanchik Ananías, Ichpas, hinaspa esposan Carolina, chaymantapas saminchaykunchik Pastor Freddy Loaiza, amén, esposan Reina Pérez, hinaspa tukuy Paucar del Sarasara, Tayta Dios saminchachun kay llaqtakunata, Puquio, Lauta, Andamarca, achkallañam faltachkan obrerokuna. Gloria a Dios, aleluya, amén. Gloria a Jesús, kunanqa ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Hayka munankichik ñawinchaykuyta. Chaypaqmi hamunchik Tayta Dios yupaychananchikpaq, hinaspa, aleluya, qillqan uyarikuyta. Runa masiykuna, aleluya, llaqta masiykuna, kay obrapim importante doctrina chaskikuy. Doctrina, imataq doctrina? Cristonchikpa yachachikuynin. Cristonchikpa yachachikuynintam ñuqanchik yachananchik. Aleluya. Kay allinta kay pachapi kawsananchikpaq. Ama runakuna rimakuwananchikpaq. Ama saqra mana allin asipayawananchikpaq. Llutanta kawsaptinchikmi asipayawanchik saqra. Hinaspam niwanchik, qamqa seguro y segurom ñuqawan tukuy tiempo kawsanki uku infiernopi nispa. Gloria al Señor, poder en Jesús. Qamqa manam allintachu kawsanki niwanchik. Gloria a Dios. Pero ñuqanchik ninchik allintam kawsachkani, Cristo ñuqawan. Cristo ñuqawan. Amén. Mateo libropi kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Dios, aleluya. Mateo libropi, aleluya. Sumaqta ñuqanchik yupaycharunchik Tayta Diosninchikta. Haykam sientirankichik kay sumaq sumaq presencianta. Kusikunchikmi mayna kay jovenkuna, mozokuna, sipaskuna preparakunku. Amén. Ninmi kaynata Mateo 28, verso 19, 20. Amén. Ñawinchaykusunchik chunka pusaqniyuq iskay chunka patachi. Oh, amén. Gloria a Jesús. Ninmi kaynata. Señorninchik Jesucristopa sun, aleluya, Tayta Diosninchikpa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik, hinaspayá discipulukunata hatarichimuspa, Taytapa, Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Qamkunam tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq. Amén. Qamkunaman tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq. Yachachimuychik. Ñuqaqa sapa punchawmi qamkunawan kasaq, kay pacha puchukanankama, ninmi Señorninchik Jesucristo. Taytay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, Taytay, wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, Taytay paskay, aleluya, mana allin wakinkuna vidanpi kaptin. Gloria kachun qamman, Taytay, salvay almakunata, salvay. Salvay, Taytay, qispichiy almakunata, kay pachapi, Taytay, Perú llaqtapi, aleluya, Ecuador llaqtapi, Chile, aleluya, Colombia, wak Argentina, chaykunapi runa simi rimaqkuna, Taytay, hinaspapas tukuy lawpi, tukuy suyupim, papallay. Gracias kachun qamman, aleluya, qamtam, Taytay, yupaychaykiku, qamtam, Taytay, qatikuykiku, Taytallay, rimapayawayku, yachachiwayku, Taytay, niy Diosninchikta yachachiway, Taytay, pampachaway, Taytay, rimapayaway, oh, requeya sile bebé, gracias, gracias, uliquía se, aleluya, gracias, Taytay, gracias, papallay. Gloria a Dios, amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Aleluya, kunanmi qawasunchik. aleluya, bautismomanta. Gloria al Señor. Amén, bautismo. Yakupi bautismo. Hukmi kan bautismo Chuya Espiritupi, hukñataqmi kan bautismo yakupi. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Yakupi Chuya Espiritupi. Amén. Wakinkuna manaraq bautizasqachu yakupi nitaq bautizakunkuchu Chuya Espiritupi. Pero, aleluya, Tayta Diosninchikmi kikin Señorninchik Jesucristo discipulunkunata nirqa qamkunam rinaykichik, qamkunam rinkichikpuni, tukuy lawman kay qillqayta yachachinkichik, yachachinkichik. Hinaspam paykuna huchanmanta wanakuspanku, aleluya, bautizakunqaku. Aleluya. Rinkichikmi discipulukunata hatarichimuspa. Amén. Discipulukunata, pikunataq discipulukuna? Aleluya. Allin yachaqkuna. Allin yachaqkuna discípulo wakinta yachachinanpaq. Imapaqmi discípulo ñuqanchik kanchik? Imapaqmi yachakunchik kay Diosninchikpa qillqanta wakinkunaman yachachinanchikpaq? Yachachinaykichik, hatarichiychik, yachachiychik, yachachunku, paykunapas willananpaq ninmi Tayta Dios. Hinaspa paykuna, aleluya, Taytapa, Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi yachaqkunata bautizachunku, bautizachunku. Pikunam bautizanqa? Ministro, chay ministro yachachiq huk uqariq, chay huk uqariq, huk uqariq, huk uqariq. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Dios. Entonces, qamkunam tukuy ima kamachisqayta yachachinkichik kasukunankupaq. Kay Diosninchikpa qillqanqa kasukunapaqmi. Mana yanqallachu hamuyarinki, kasukunaykim Tayta Diospa qillqanta. Kasukuspaykim qam allin kawsanki. Kasukuspaykim, amén, hanaq pachaman chayanki. Kasukuspaykim manaraq bautizasqa kaspaqa, aleluya, bautizakunki. Kasukuspaykim bautizasqaña kaspapas yakupi o manaraqpas Cristoman asuykukuptiykim hamunqa Chuya Espíritu vidaykiman. Aleluya. Chaymi Tayta Diospa, aleluya, amén, paypa munaynin, llapallanchik Chuya Espirituwan huntasqa kananchikta munan Tayta Diosninchik. Aleluya. Hinaspa ñuqanchik kasukunanchik, amén, preparakunanchik ñuqanchik chaymanta wakinta preparananchikpaq. Haykam qamkuna uyarichkankichik kay qillqata? Preparakusun, mastaraq preparakusun, yachasun Diosninchikpa qillqanta. Imatataq ruwananchik principalmente o qallariyninpi, imatam ruwananchik bautizakunanchikpaq? Imatam ruwananchik? Cristota chaskinanchik. Pero Cristota chaskina, manam ninachu Cristo chaskiykim nispallaqa. Aleluya. Manaraq chayta nichkaspam ñuqanchik o wakinkuna manaraq huchanmanta wanakuqkuna ninan, Taytay, riqsikunim huchasapa kasqayta. Riqsikunim millay viday kasqanta. Taytay, yanapaykuway. Ñuqam kani iskay uya runa. Ñuqam kani llulla. Ñuqam kani, aleluya, borracho. Imaynam quechuapi borracho? Ima? Machaq runa. Machaq runa, sinkaq runam ñuqa kani. Millaypi ñuqa purini, callekunapi kaynam purini. Wawaykunatapas manchachini. Warmiypas manchakuwanña. Manañam chayna kayta munanichu. Layqamanpas rinim. Lisurakunatapas rimanim. Millaymi kani, Taytay. Niptin Tayta Diosninchik uyarispa mayllanqa yawarninwan. Mayllanqa yawarninwan, mayllawasun yawarninwan. Huchanchikta willakuptinchikqa Tayta Diosmi mayllan yawarninwan. Aleluya. Chaymi Tayta Diospa yawarnin mayllaykuwaptinchik, ñuqanchikqa listoña kachkanchik kay yachachikuykunata yachananchikpaq, Allinta yacharuspa yakuman yaykunanchikpaq. Yakumanqa manam yaykunachu mana ñawiyuq, mana imatapas yachaspa. Wakin religiosokunam kay ninku, hakuchi bautizakuy, bautizakuy, apurawlla aparun. Huchasapata bautizaykun, iskay uyata bautizaykun, machaq runata bautizaykun. Aleluya. Warmin engañaqta bautizaykun. Utaq warmita wiksayuqta bautizaykun manaraq casarasqa kachkaptin. Tayta Diospa makinman chayamuspaqa, aleluya, vidantaqa, aleluya, arreglankum llapan. Amén. Servinakuypi kaspa paykunapas casarakunku. Gloria a Dios. Tayta Diospa munasqanta ruwananpaq. Tayta Diospa munayninpi kawsananpaq. Haykam amén ninkichik ñañaykuna. Chaynam. Gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik yachananchik kay Diosninchikpa qillqata. Imatataq nin Tayta Dios bautismomanta? Imatam uyarirukunchik? Qamkunam yachachinaykichik. Yachaqkuna kasukuqkunam bautizakunqa. Kasukuqkunallam bautizakun. Mana kasukuq kay palabrata mana kasukuy munaqkunaqa manam atinmanchu bautizakuyta. Imanasqa mana kasukuspaqa huchallapiyá purichkan. Kasukuspaqa vidanqa ña chuyaña. Vidanqa allinña Tayta Diospa qayllanpi. Chaymi paykuna bautizakunku. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna yachananchik. Huchaykimanta haykataq huchaykichikmanta qamkuna wanarukunkichik. Amén. Aleluya. Haykataq Cristo salvaykusunkichik. Si Cristo salvaykusunkichik, qamqa librem kanki. Libriña. Manaña Satanaspa watasqanñachu, libriña. Allinta kawsakunaykipaq, wiña wiñay kawsayniyuq kanaykipaq. Aleluya. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik, riychik, riychik. Amén. Gloria al Señor. Chaymi ñuqatapas Tayta Dios punkuta kichaykuwan. Gloria a Dios. Riy, riykuni nacionkunaman, llaqtakunaman, kaylawman, waklawman, richkani Tayta Diospa munayninpi, willakuq, willakuq, Tayta Diospa qillqanta willakuq, almakuna salvakunanpaq, allin cristianokuna takyananpaq. Ñuqanchikmi predicananchik kay palabrata allinta takyananchikpaq. Tayta Diospa munayninpi takyananchikpaq. Aleluya. Chaypim nin Mateo 28, 19. Pipas iñispa bautizasqa kaqmi salvakunqa. Mana iñisqa kaqkunaqa imaynam kanqaku? Condenasqa, ñakasqam kanqaku. Chaymi ñuqanchik qamkuna uyarikuchkankichik kay qillqata, huchaykimanta wanakunayki, Cristota chaskikunayki, hinaspa wiñan wiñay kawsayman yaykunaykipaq, ama ñakasqa purinaykipaq, allin saminchaywan kawsanaykipaq. Aleluya. Kanmi, aleluya, hukaq vez, amén, manaraq huk qhari, huk warmi, aleluya, yakuman yaykuykuspa wañurun. Amén. Si, si Tayta Dios nichkan, bautizakunaykim, salvo kanaykipaq nichkan, aw? Bautizakunaykim, salvo kanaykipaq. Amén. Pero wakinkuna iñispalla salvarukun. Mana chayamurqaraqchu, imayna ñuqanchik yachanchik. Amén, huk suwa, amén, karqa iskay suwam. Señorninchik Jesucristo chakatasqa kachkaptin karqa iskay runa, millay runakuna, aw? Suwakuna. Huknin karqa ichuqninpi, huknin karqa alliqninpi. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Dios. Pero Diosninchikpa qillqan willakamun. Amén. Huknin chay suwa kachkasqa. Hukninpas karqa millay runa. Burlakurqa Cristonchikmanta. Nirqa, yaw, sichu qam kanki Cristopa, Cristo kanki, Salvador kanki, hinaspapas kanki Tayta Diospa wawan, entonces salvakuy ari, kikiyki salvakuy, hinaspayki ñuqaykutapas salvawayku, nispa burlakurqaraq cruzpi kachkaspa. Huchasapa runa. Hukninñataq humillaykukuspa nirqa, yaw, imatataq qam nichkanki kay chuya runata? Ñuqanchikqa huchasapa kaspam kaypi kachkanchik, pero imatataq kay runa ruwarqa? Hinaspa niykurqa, Señor, Señor, salvaykuwaykiyá, hinaspayki yuyariwanki, reinoykipi kaspayki yuyariway ñuqata. Yuyariwanki, nispa. Pay nirqa, kunanpunim qam kuska wañukusun, Hinaptinmi kasunchik kuska reinoypi. Amén. Castellanopi nin, hoy estarás conmigo en el paraíso. Kuskam kasunchik. Mana bautizakurachu. Última hora salvarukun. Chayna runakuna última hora. Amén. Hospitalpi kachkanku. Predicasqa karqa. Chaskikuy Cristota, chaskikuy, mana munanichu, mana, mana, mana. Unqurun. Manaraq doctrinatapas chaskikunchu. Manaraq ni bautizakunchu. Chayman chaskiykuy, taytay, yanapaykuway, taytay, llakipayaykuway, taytay. Hinaspa waqakun, hinaspa huchanmanta wanakun, chaskiykun Cristonchikta. Chaypi salvaykukun. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Haykam amén ninkichik. Payman kachun gloria. Alabaychik. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun. Amén. Lucas capítulo 7:30. Chaypim nin, fariseokunawan Diospa leynin yachachiqkunam ichaqa mana Juanwan bautizachikuyta munarqakuchu. Chaynatam paykunapaq Diospa iman munasqanta wischupakurqaku. Amén. Kaypim kachkan huk historia. Amén. Señorninchik kikinmi nirqa, manam llapallanchu chaskinqa kay Diospa nisqanta. Imaynam Juanpa tiemponpi pim karqa kay fariseokuna, pim kanqa kay, pim karqa kay saduceo runakuna religiosokuna, leyllapiña iñikuq, Abrahampi iñikuq, Moisespi iñikuq, pero mana iñirqachu Salvadorninchik Jesucristopi. Amén. Juan Bautista bautizarqa chay tiempokunapi. Imaynam runakuna hamurqa achkallaña bautizakuq. Juan Bautista nirqa, qamkunaqa wiñay kawsayman chayankichik, kay qillqata uyarikuspaykichik, amén, chuya hucha huchaykichikmanta chuyayaspa, chaymi qamkuna wiñay kawsayman yaykunkichik. Wakinkuna mana munarqachu. Chaymi nirqa, saqripa miraynin, imaynaraq qamkunap kawsankichik. Mana yachankichikchu Tayta Diospa juicion chayamuptin, imaynaraq vidaykichik kanqa, llapa rumi sunqu nispa nirqa Juan el Bautista. Chaymi ñuqanchik predicananchik llapallanman. Amén. Bautizakunayki. Yakumanmi bautizakunayki yakuwan. Manam bautismoqa, amén, wakinkuna bautizakunku o uliochikunku, amén. As yakuchawan, waytachawan, ñuqatapas chayna bautizawarqa. Madrinawan, padrinowan, vasuchapi huk sumaq wayta bautizasun wawata cristiano kananpaq. Chay wawaqa ni cristianochu, hinalla huchapi wiñakun. Pero maypi ñuqanchik chuyayanchik Cristopa palabranwan. Imaynan chuyayanchik kay qillqata kuyaspa, qillqata cumplispa, Cristonchikpa makinpi kawsaspa. Cristonchikpa makinpi kawsaspa. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosninchikta, alabay. Aleluya. Chaymi ñuqanchik, aleluya, ñuqa ña kani bautizasqaña, kaypi kachin achka bautizasqaña. Imaynam Tayta Dios kamachikamurqa, chayna ñuqanchik bautizakunchik. Amén. Imaynataq bautismo? Kan bautismo chay waytachawan, as yakuchawan mana. Bautismoqa, aleluya, achka yakupi. Juan Bautista bautizachkaptin, maypim pay bautizarqa runakunata, karqa huk hatun mayu hina, hatun Jordán, río Jordán nisqan, achka achka yaku pasaq chaypi. Chaypi bautizaq runakunata. Amén. Chaymi ñuqanchikpas, aleluya, bautizakunchik achka yakupi. Amén. Yaku kaykama, kay zambullikunchik. Imapaq? Kasukuspa, musuqña hatarinanchikpaq. Compromiso chay ñañaykuna. Cristowan comprometikunchik imapaq? Chuya vidapi kawsananchikpaq. Chaypaqmi bautismo. Tayta Dios señalawanchik, wawanta hina bautizarukuptinchik. Chaymi bautizaykin qamta. Amén. Amén. Tayta Diospa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Amén. Bautizanchik compromiso. Compromiso chay. Tayta Dioswan kawsananchikpaq, wiña wiñaypaq. Manaña ñuqanchik mundupi kananchikpaqchu, manaña taytacha mamachata qipinanchikpaqchu, nitaq waytachakuna apananchikpaqchu, nitaq chay fiesta patronalkunapi tusunanchikpaqchu, ni tragukunata tumananchikpaqchu, manaña. Manaña. Kunanja Cristunchikpaq kawsakunchik. Chuya vidapi kawsakunchik. Aleluya. Ima sumaq kawsaypiñan kawsakunchik. Haykataq kusisqa kachkankichik kay kawsakuypi. Alabasun Diosninchikta. Gracias Taytay, gracias. Ima allin kawsaymanmi yaykuykunchik ñuqanchik. Amén. Haykataq doctrinapi kachkankichik. Gloria a Jesús. Doctrinapi kaqkuna allinmi kachkankichik. Amén. Aleluya. Kay palabra qamkunata apasunkichik ñawpaqman. Aleluya. Imaynam bautismo? Aleluya. Señorninchik Jesucristopa sutillanpi? Mana. Jehovapa sutillanpi? Mana. Amén. Nitaq Chuya Espiritupa sutillanpipas? Mana. Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Tayta Diospa, Chuya Espiritupa, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Musuq kawsayman, musuq kawsayman yaykunchik. Allin kawsayman yaykunchik. Musuqman. Musuqmanchu yaykurunchik? Musuqman yaykurunchik. Allin kawsayman yaykurunchik. Kusikuyman yaykurunchik. Llaki vidamanta kusikuy chayaramuwanchik. Cristunchik vidanchikpi kaptin, manaña saqra mana allin ñuqanchikwanchu. Cristunchik ñuqanchikwan. Amén. Haykam amén ninkichik, ñuqa amén nini, amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Juan capítulo 3, kichaykuychik, qawanaykichikpaq. Imaynam allinmi yachanayki, yachananchik. Juan Bautista, amén, bautizasqanta. Gloria a Jesús. Fuertitam pay rimarqa. Juanpa Salín llaqtapa ichpa Enón lawpim bautizarqa. Chaypim achka yaku kasqanrayku, chaymi llapa runakuna rispa bautizachikurqaku. Chaykunaqa pasakurqa Juanta manaraq carcelman apachkaptin. Ichaqa Juanpa discipulunkunam wakin judiokunawan chuyanchaymanta atipanakurqaku. Chaymi Juanman rispa nirqaku, yachachikuq, nispa. Juanta nirqaku yachachikuq. Jordán mayupa wakin lawpim qanwan kaq runapas bautizachkanmi. Hinaptinmi llapa runakuna payman richkanku. Paymantaqa allintam willakurqanki, nispanku. Amén. Juanñataqmi nirqa, runaqa manam imatapas chaskinmanchu sichum hanaq pachapi kaq Dios mana quptinqa. Qamkunaqa uyarisqaykichikmi, uyarirqankichikmi, ñuqaqa manam Cristochu kani. Aswanqa paypa ñawpaqninta kachamusqallanmi kani. Huk casamientopi noviollam noviayuq, noviopa ladonpi kaq amistadllam hinam ñuqa kachkani nirqa. Amén. Paymi primero karqa, willarqa wiñay kawsaymanta, huchanmanta wanakunankumanta, pay willarqa primero. Bautismonkunamanta willarqa. Chayna chay hatun mayu Jordán sutiyuq mayupi kachkaptin, chaypi rirqa Cristunchikpas. Amén. Chaypi rikuykurqa payta. Waqay hamuchkan nirqa. Waqay hamuchkan. Mana ñuqaqa uhutantapas paskaykuymanchu. Chayaramuptin nirqa, kaypi ñuqa kachkani bautizawanaykipaq. Aleluya. Nirqa Cristo. Payñataq nirqa, mana manam bautizaykimanchu. Aswan qam bautizaway ñuqata. Bautizawanayki. Kay qillqa, kay qillqa cumplikunanpaq. Amén. Pay hamurqa kay pachaman runa hina. Pay yachachiwarqanchik imaynam Tayta Diospa voluntadninpi paypa munasqanman hina kawsananchikpaq. Chaymi pay principalmente bautizakurqa hatun yaku, hatun mayupi, achka yakupi. Chayna ñuqanchikpas bautizakurqanchik, chaynam qampas bautizakunki. Tayta Diospa munayninta ruwaspa, Tayta Diospa glorianpaq, runakuna yachananpaq. Kaymi allin kawsay. Amén, cristianokunapaq. Wakinkuna wikchupakunku, munankuchu bautizakuyta. Yanqam chay, imapaqmi chay? Mana yanqachu. Chay hatun compromiso. Kaypim yachakun pi Tayta Dios kuyaqkunata. Kaypim yachakun pi chuya vidapi kawsaqkunata. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi. Gloria, alabay Diosninchikta, alabay. Amén. Amén. Kachkan huk historia. Kichaykuchik Hechos libropi. Imayna samurqa huk runa. Amén. Aleluya. Tayta Diospa qillqan uyarikuq hamurqa. Amén. Hinaspa chay pay munarqa palabra uyariyta, ima sumaqmi kay palabra nispa. Amén. Verso 38. Hechos 8, verso 38. Amén. 37 manta. Chaymi Felipiñataq nirqa, tukuy sunquykiwan iñiptiykiqa allinmi nispa. Pero kaypim nichkan kay runa, gloria al Señor, Etiopía nacionmanta, amén, runam iñikuspan hamurqa Tayta Diospa qillqan uyarikuq. Amén. Chaynalla suma sumaqta Tayta Diospa qillqanta uyariykukuspa, Jerusalenpi uyariykukurqa suma sumaqllata, hinaspa carretanpi pasarqa llaqtanman. Leespa, leespa, pero mana atisqachu entiendeyta. Imaynam qampas leenki, leenki, ñawinchay, ñawinchanki Bibliata mana entiendinkichu. Chayna karqa kay runa. Aleluya. Hinaptinsi, amén, Felipe, Felipe kachkarqa Chuya Espirituwan junta y junta. Hinaspa Chuya Espíritu nirkurqa, corre hati, wak Etiopía runa, runa carretanpi puriqman riy nispa. Chaypi ichiykurqa ladunpi. Imatataq ruwachkanki? Leechkanim kay Bibliata. Leechkanim. Amén. Imatataq leechkanki? Kaypim leechkani, ñawinchachkani, kaypim nichkan. Ñakanapaq, nakanapaq carnerota hinam wañuchinankuman aparqaku. Alel, millwan rutuchikuq oveja hinam ñakarichinankupaq qayllanpi simillanta wichqaykurqa. Manam pay imatapas rimarqachu. Pimantam leechkarqa? Isaías libropi Jesucristonchikmanta. Chaymi nirqa, aleluya, Felipe nirqa, qamri eunuco karqa kay runa. Qam entiendinkichu? Pimantataq kay profeta rimachkan? Entiendinkichu kay rimasqanta? Mana entiendinichu. Pima yachachiwanqa? Imaynamá yachasaq? Mana pipas yachachiwaptin. Chaymi kay doctrina qam yachanaykipaq. Kaypim yachasun Tayta Diospa voluntadninta. Kaypim yachasun, aleluya, imayna, aleluya, Tayta Diospa makinpi kawsayta, imayna obra ruwayta, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chaymi Felipeqa leesqankumanta qallaykurqaku allin noticia sumaqllaña kasqanta. Hinaptinsi yakuta rikurusqa Felipe. O kay eunuco yakuta hatun achka yakuta rikuykuspa nirqa, waqaya capazchiki Felipe nirqa, kayta iñispaykim bautizakunayki, qamqa imaynam Juan bautizarqa, hinaspapas Cristonchik kamachirqa, yachachispaykim huchanmanta wanakuptin qam runakunata bautizanayki, nispa nirqa Felipe. Hinaspa kay eunuco runa Etiopía llaqtamanta rikuykurqa achka yakuta. Hinaspa nirqa, imataq, manachu qam bautizaykuwankiman si ñuqa iñikuchkani? Chiqapchu iñikuchkanki? Arí, hatikunkichu? Arí, hatikusaqmi. Aleluya. Chaypi Felipe nirqa, tukuy sunquykiwan iñiptiykiqa allinmi kanman. Bautizakuy. chay carretapi richkaspa paykuna bajasqaku, amén. Hinaptinsi chay eunucoñataq nirqa, creenim Jesucristoqa Diospa churin kasqanta. Imatam iñinanchik ñuqanchik bautizakunanchikpaq? Cristonchik Diospa churin kasqanta. Cristonchik Salvadorninchik kasqanta. Cristonchik, aleluya, ñuqanchikrayku wañusqanta. Haykam iñinkichik chayta? Amén. Alabay Diosninchikta. Taytay kuyaykim, alabaykim ni. Gloria kachun Diosninchikman. Entonces ñañaykuna, turaykuna, bautizakunanchikqa allinta yachaspa, allinta iñispa. Imata yachanayki? Wakinkunam puñunku, hamunku puñukuq. Miski puñukuq. Makiykichikta uqariychik, llapaykichik. Makiykichikta uqariychik, fuerteta alabaychik Tayta Dios. Alabaychik, alabaychik Diosninchikta, gloria kachun Diosninchikman. Chaynata niruspansi, aleluya, niruspanmi carretata sayachinanpaq kamachirqa. Pim kamachirqa? Felipe. Amén. Karqa huk apóstol, Cristonchikpa yachachisqan runa. Amén. Payya kamachirqa, sayachiy carretaykita, amén. Chaymi yakuman iskayninku uraykurqaku. Amén. Ima sumaqraq karqa chay. Hinaptinmi Felipeñataq bautizarqa. Yakumanta lluqsiruspanñataqmi Felipeta Señor, Señorpa Espiritun huklawman aparurqa. Hinaptinmi chay eunucoqa manaña Felipeta rikurqachu, ichaqa kusisqallaña ripukurqa. Imanasqataq kay eunuco runa kay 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 llaqta, gloria al Señor, Etiopía llaqtamanta kusisqallaña ripukurqa? Qillqata entiendeykurqa. Haykataq qamkuna qillqata entiendenkichik? Qillqata entiendeykurqa, hinaspañataqmi kikin apóstol Felipe bautizaykurqa. Allin cristianoña, completoña pasakurqa kusisqallaña llaqtanman. Felipe ripukurqa, kutikurqa llaqtanman, pay payñataq pasakurqa, amén, carretanpi ichiykuspa kusisqallaña llaqtanman. Amén. Imata ruwarqa Felipe? Yacharqa qillqata, iñikurqa Cristota. Amén. Chaymi ñañallay necesitan ñuqanchikpas o qampas manaraq bautizaqkuna yaykunayki yakuman. Mana as yakuchamanchu, achka achka yakuman. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Wakin wakinkuna, amén, waka Cordillera de los Andes, waka Sierra, Sierra lawkunapi bautizakunku, chiri chiri yakupi. Wakin yaku kachkan hasawan, hasata riqsinkichikchu? Hasawan kayna, hasatapas kayna. Pakiykunkuraq hinas ukuman yaykunku. Aleluya. Tayta Diosta kuyaspa, Tayta Diosta kasukuspa. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Inviernopi. Aleluya. Waka Estados Unidos lawkunapi hasa hamun kayna. Carrokunapas atinchu pasayta. Gloria a Jesús. Amén. Chaynapi wakinkuna bautizakunku. Tayta Diosta kuyaspa. Huchanta, chay bautismoqa huchata pampanapaq hina. Runa imaynam pampakun, ukupi aw wañunku. Chayna ñuqanchik pampakunchik. Hucha pampakun chaypi, wañunanpaq, aycha wañunanpaq. Aycha wañusqa hamun, hinaspañataq espiritupi kawsanapaq. Wañurun aychapi. Maytaq chay hermano? Maytaq chay hermanita manañachu tusun? Wañurunñam chay hermanitaqa. Kayqa musuqñam payqa. Maytaq Guillermina? Chay Guillerminaqa tusukuqchu mamachanwan tantachanwan Señor de los Temblores Cuscopi? Manam chayqa wañurunña. Musuqña kunan. Manañam pay chayta ruwanchu. Maytaq chay hermano? Amén. Ima suti hermanonchik? Marcelo. Chayqa borracho runataq karqa. Huk warmiwan iskaywan purikuq. Millay runa karqa. Maytaq? Mana bautizarukunsi wañurun aycha ukupi wañurun. Musuqña. pampakun aychanchik, huchanchik, chay yakupim quedan. Amén. Hayka munankichik yakupi quedananta chay millay vidayki. Hayka munankichik. Amén. Chaymi ñuqanchik kanchik musuq. Musuq. Chaypaqmi bautismo. Pampanchik. Pampanchik. Amén. Bautismowan. Hinaspañataqa pamparuspanchik, aychanchikta pamparuspa resucitanchik. Wañuruspa kawsarimunchik, resucitanchik. Imaynan Cristonchik wañurqa. Imam pasakurqa paywan? Kimsa punchawmanta hatarimurqa. Pay kawsachkan. Pay kawsachkan. Cristonchik kawsachkan. Amén. Aleluya. Chaymi nin kay, aleluya, Hechos Colosenses libropi nin. Amén. Chay bautismuntakamam Cristowan kuska pampasqa kanchik. Amén. Cristowan wañurqa Cristo, ñuqanchikpas wañururanchikña. Chaywanmi wañunchik wiñay kawsakunanchikpaq. Kawsariramunchik. Imaynam Tayta hatu hatun atiyninwan Cristota kawsaykachimurqa, chayna ñuqanchiktapas kawsachiwasun. Romanos libropi nin kaynata. Amén. Bautizakuspanchikmi Cristowan kuska pampakuchkanchik. Pampakuchkaq hina ñawpaq vidaykichikta pamparurqankichik. Paywan kuskataqmi musuqmanta kawsarimurqankichik. Kawsarimusqaykichikqa Diospa llumpay atiyninwan Cristota kawsarimuspanmi iñispallaykichikmi qamkuna allinta kawsaskusun. Iñiywan purinanchikpaq. Qillqanpi iñikusun ñawpaqman rispa. Ñawpaqman rispa. Aleluya. Chaymi achka yakupi kanan. Chaymi imaynataq pampasunki sikyachallapi yaku. Bautizamusqa kaypi sayaykuy. A ver, apamuy ima sutin chay, ima tazata imatapas churaykusun. Sikiapi. Mujaykusun, mana. Pampananmi yaku. Haykataq bautizakurankichik, maqchiykusurankichik yakuchawan. A ver, qamtam bautizayki. Amén, Tayta Diospa sutinpi, Cristopa sutinpi. Yakuta hichayku. Tumpa tumpata umanman kay. Mana. Pampanansi yaku pampananmi. Wañunanmi chay runa huchanpi. Musuqman kawsarimunanpaq. Gloria a Dios. Wañunanmi. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi ñañaykuna yachanaykichik. Imaynam bautizakunanchik? Fórmula, imam chay fórmula. Tayta Diospi, Señorninchik Jesucristopi, Chuya Espiritupa sutinpi bautizakunanchik. Hinaspapas achka achka yakupi. Imapaq? Wañunapaq. Kay aychanchik wañunanpaq pampaspa chay ukupi wañusqa hina quedarunki, hatarimusun musuqman. Aleluya. Haykataq chayna kachkankichik. Amén. Wakinkuna mana chaynatañachu ruwanku, pero Diospa nisqanqa kasukunapaqmi. Pastorkuna kasukunan, chaynam kanan. Sichu llutantaña ruwanqaku, nisqaypi hinapas bautizak yakuchawan kayna maqchiykunqaku, mana valinchu chay bautismo. Hinaspapas huchapi yakuman apanqa, valinchu chay, chapurukun, pero huchapi kachkan. Chuyam ñuqanchik yaykunanchik, musuqmanta suma sumaqta hatarimunanchikpaq. Hinaspa Cristonchikman hina paypaq kawsakunanchikpaq. Wiña wiñaypaq kawsakunanchikpaq. Gloria a Jesús. Amén. Así que ñañallay, amén. Aleluya. Hechos libropi willakamun apóstol Pedro predicaykusqa, capítulo 2. Predicaykusqa palabrata chay millay huchasapa judiokuna imayna Cristonchik wañuchisqanmanta. Imataq pasakurqa Jerusalenpi? Jerusalenpi chay aposento altopi hamurqa Chuya Espíritu. Pero llumpa llumpay atiyniyuq. Chaypi paykuna apostolkuna rimayta qallaykurqaku. Hechos 1:8. Rimayta qallaykurqaku lenguaskunapi, idiomakunapi, tukuy llaqtakunamanta. Hinaptin judiokuna rikurqa, chay Cristonchik wañuchiqkuna rikurqa. Amén. Paykuna nirqa, chiqapchu Cristo, imatataq ruwasaqku? Amén. Paykuna chiqnirqaku Cristota. Pedro nirqa, bautizakuychik Señorninchik Jesucristopa sutinpi, paypa sutinpiwan. Amén, ninamanta. También en el nombre de Cristo. Amén. Judiokunata yachachirqa. Wakinkunan confundikunku kaypi. Kaypiqa nichkan Cristopa sutillanpi. Mana. Judiokuna chiqnirqa Cristonchikta, mana munarqachu Cristopi iñinanta, chaymi nirqa, paykuna nirqa, qamkunaqa Jesucristopa sutinpi. Paytan riqsinaykichik. Paytan qamkuna, aleluya, kuyanaykichik. Paytan kasukunaykichik. Payllam yanapasunkichik judiokuna, nispa nirqa. Amén. Porque paykunaqa manchakurqaku imanasqakutaq. Iñikuy, iñikuy. Iñikuptiyki, aylluykipas salvum kanqa. Aylluykipas allin kawsaymanmi yaykunqa. Chaymi trabajo ñuqanchikpaq, ñañaykuna. Ayllunchikkunata willananchik, llaqtanchikkunata willananchik, Cristonchikmi kutimunqa. Cristonchikmi kutimunqa. Chaymi ñuqanchik manaraq tardakamuchkanraq aprovechananchik tiempota ayllunchikkunaman willananchikpaq, llaqtakunaman rinanchikpaq, huchanmanta wanakuchun, huchanmanta wanakuchun, riqsikuchunku huchanta, Chuya Espirituta chaskichunku, kay doctrinata chaskikuchunku, hinaspa bautizakuchunku. Amén. Aleluya, bautizakuchunku. Imapaq? Wiñay kawsayniyuq kananpaq. Pim nin chayta? Jesucristonchikmi nin. Gloria a Jesús. Hinaspapas kikin Cristonchikmiki ejemplota qurqa. Imataq ejemplo quechuapi? Pay primero ruwarqa runakuna yachananpaq. Pay ejemplota qurqa. Ñawpaqta ruwarqa. Primero ruwarqa pay. Runakuna qawaykurqa. Imayna. Hinaspapas pasakurqa hatun milagro. Uyariychik. Paysi bautizaykukurqa, Juan Bautista bautizaykurqa, yakuman yaykuykurqa. Yakumanta kutiykamuptin huk qayakamun hanaq pachamanta. Fuerte, fuertita. Hinaspa nirqa, kaymi kuyasqay waway. Paypi ñuqa kusikuni. Castellanopi nin, este es mi hijo amado, en quien tengo complacencia. Manam kay waway piñachiwanchu. Kay wawaymi alli waway. Paymi waway. Riqsiychik, nispa. Hinaptin chayllamurqa Chuya Espíritu. Yaqa paloma hina hinaspa churaykukurqa hombronpi. Runakuna riqsinanpaq chiqapuni pay Tayta Diospa wawan kasqanta judiokuna yachananpaq, religiosokuna chay saduceo, fariseokuna yachananpaq. Manaña karqachu duda chiqapuni pay, aleluya, kay pachaman hamurqa salvawaqninchik. Amén. El Rey de los judíos, el Cristo, el Salvador, salvaqninchik, pay. Wischupakurqaku judiokuna, llapallan runakuna, kunankamapas wischupakunku. Manam payqa, manam, pero kay palabra willakamun. Amén. Gloria al Señor. Testimonio. Cristo. Aleluya. Señorninchik Jesucristo. Amén. Kikin pay Dios kasqanmanta, pay Salvador kasqanmanta, Tayta Diospa wawan kasqanmanta. Maypitaq chay kachkan? Primera de Juan capítulo 5, 7. Pim testigokuna pay Cristo kasqanta, Salvador, allin michikuq kasqanta. Pim testigo? Aleluya, ninmi. Aleluya, kay kimsankum testigo kanku. Pikuna? Hanaq pachapi Tayta Dios qayakamuspam yachachirqa. Kaymi waway nispa. Imaraykum Jesucristonchikta chiqnikurqa llaqtamasinkuna? Pay nirqa, ñuqam kani Tayta Diospa wawan. Blasfemo, llulla, hijo del diablo nirqaku. Manam qamqa kankichu, llullam kanki nispa. Pero kaypi testigo kikin Tayta Dios qaparimurqa hanaq pachamanta. Hinaspa nirqa, kaymi waway. Payta riqsiychik, payta kasukuychik. Ñuqanchikpas kanchik Tayta Diospa iglesia. Tayta Dios testimoniota quchkan runakunaman ñañaykuna. Cristonchik ñuqanchikwan purichkan sapa punchaw. Gloria a Jesucristo. Kay kimsankum testigo kanku. Hanaq pachapi Dios Tayta, Dios Churi, Dios Chuya Espíritu. Dios Tayta hanaq pachapi, Dios Churi, Dios Chuya Espíritu. Gloria al Señor. Dios Chuya Espíritu. Kay kimsanmi huklla kanku. Hukllam kanku. Dios, Tayta Dios, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Espíritu Santo, Dios. Vidanchikman hamun pay. Aleluya. Ati huwananchikpaq. Huchamanta yachachiwananchikpaq, riqsichiwananchikpaq. Hinaspa huchasapa kaptinchik limpiawanchik, Cristo. Cristo limpiawanchik. Cristo, Cristonchik, Diosninchik, Cristo. Aleluya. Amén. Chaymi umaykiman churanayki. Ima ninmi Marcos capítulo 1, verso 15. Ima ninmi? Aleluya. Marcos 1:15. Tiempum chayaramunña Diospa munaychakuyninmi ichparamunña. Huchaykichikmanta wanakuspaykichik Diosmanta allin noticiata chaskikuychik. Amén. Leerunkichikñachu. Gloria a Dios. Amén. Marcos 1:15. Chayqa karqa Jesús, Jesuspa rimayninmi. Juanta carcelaruptinkum Galilea lawman Jesús rirqa. Diospa munaychakuyninmanta allin noticiata kaynata willakustin. Imatam nirqa Cristonchik? Tiempom chayaramunña. Ñuqanchikpaqpas tiempom chayaramunña. Kachkanchik allin tiempopim, ñuqanchik, pero munduqa kachkan mana allin tiempo, paykunaqa huchapi, llakipim purichkanku. Allin tiempom ichparamunña. Huchaykichikmanta wanakuspaykichik, Diosmanta allin noticiata chaskikuychik. Allin willakuyta chaskikuychik. Tiempom chayaramunña. Ñañaykuna, turaykuna, kay qillqa llaqtakunaman chayananpaq. Tiempom chayaramunña Tayta Dios qamta uqarisunaykipaq. Aleluya, obran ruwanaykipaq. Payman kachun gloria, aleluya. Bautizamuychik, riychik, riychik nirqa Señorninchik, pero chay obra ruwananchikpaq ñuqanchik imata ruwananchik? Yachananchik doctrinata. Yachananchik almakuna salvakunanpaq. Imapaqmi iglesia kay pachapi kachkan? Qillqan rimananpaq. Mana yanqallachu. Chaymi kaypi doctrinakuchkanku achka. Amén. Bautizakunankupaq. Gloria a Jesús. Imaynaya kanki. Ima ninmi Señorninchik? Mateo libropi capítulo 28, 19, 20. Amén. 16 nin. Pipas iñispan bautizakunqa. Paymi salvasqa kanqa. Mana iñiqkunañataqmi condenasqa kanqa. Clarom kachkan. Mana iñiqkuna manam salvakuyta atinqachu. Mana iñiqkunam ñakasqa condenacionman yaykunqa. Condenakunqaku. Mana iñiy munaqkuna munankuchu condenakunqaku. Pero, aleluya, chaskikuqkuna, kay qillqa chaskikuqkuna, Tayta Diospi iñikuqkunam wiñay kawsayman yaykunqa. Amén. Sayariykusun ñañaykuna, turaykuna. Kayta siguisunchik, rimasunchik mastaraq bautismomanta. Gloria kachun Taytanchikman. Sayariykuy. Aleluya. Ni Diosninchikta. Papallay Diosllay. Munanim bautizakuyta. Taytay, qillqaykitam rimayta munani. Sichu qam kankiña miembro de la iglesia. Miembro de la iglesia ñachu kanki. Ñachu bautizasqaña kanki. Aleluya. Mana rimayta munankichu. Gracias. Mana bautizakuytaraq munankichu. Aleluya, wanakuy huchaykimanta. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki altarman hamuspayki ni Taytallay, Diosllay. Yanapaykuway. Taytallay, Diosllay. Arí, yanapaway, chuyayachiway, wanakunim, hinallaraqmi Taytay ñuqa huchapakuchkani. Hinallaraqmi Taytay mana allinkunata ruwachkani. Taytallay, ñuqapas munani almakunaman rimayta. Ñuqapas munanim papallay qillqayki apayta. Yachachiway, bautizakuyta munani, yanapaykuway. Aleluya. Qanmi kanki hatun Dios. Qanmi kawsanki Taytay. Qanmi kawsanki papallay. Y requema arriba vayasile bebé. Papallay Diosllay salvay. Papallay Diosllay yanapay wawaykikunata. Bautizakuy munaqkuna bautizakuchun. Bautizakuy munaqkuna yachachisqa kachunku. Bautizasqa munaqkuna Taytallay huchanmanta wanakuchunku. Wanakunim niy. Wanakuy huchaykimanta wanakuy. Papallay Diosllay, qanmanmi wiñaypaq Taytay kawsakuyta munani. Taytay qillqaykitam apayta munani. Yanapaykuway. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Yanapaykullaway. Orrequema arriba yo sé. Taytay. Aleluya. Aleluya. Salvay almayta. Salvay almayta. Urriquima arriba vayase. Salvaway Taytay. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Taytay yachayta huway. Yuyayniywan kutichimuy. Mana entiendenichu qillqaykita. Taytay yachachiway. Entiendechiway. Liyichiway qillqaykita. Urrikiya sile bebeya. Taytay, papallay, yanapaway, yanapaway, yachachinaypaq, wawaykunata yachachinaypaq. Aleluya. Gloria kachun qanman. Gloria kachun qanman. Gloria kachun qanman. Aleluya, Taytay. Qhaway kay wawata. Y requema arriba wayose. Aleluya, yanapay. Paypa servisunaykipa. Huqariy kay wawata, Taytay. Aleluya. Wawachalla kachkaspa paypas entregakun vidanta. Qanman kachun gloria, alabanza. Urriquía se salve esta niña. Recibe esta niña. Orelebe akima arriba babaya se. Mañakuy, mañakuy. Wawaykikunapaq, aylluykipaq. Taytay mañakuni. Aleluya kaykunapaq ni wawaykunapaq. Urrili bebeykima arriba babaya se. Gracias, Taytay. Orrequema arriba bababay. Gracias, Taytay. Kay wawapas entregakun qanman, Taytay. Urrile bebeykima arriba vayase. Chuya Espíritu hamuy vidanman. Irrakama arriba bababayase. Irra la bababayasime rebebebe. Gracias, Taytay. Sichu qam tardakamunki, Taytay. Kay wawaykita usay, papay obraykipi. Pay predicachun qillqaykita, Taytay. Urrile bebebeykima arriba vayase. Gracias, Taytay. Gracias, papallay. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Gracias, Taytay, gracias. Hinalla yupaychay, Tayta Diosta. Hinalla yupaychay, Tayta Diosta. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Gracias, Taytayni, gracias. Gracias, Diosllay, gracias. Aleluya, ni Diosninchikta. Taytay qanmi riqsiwanki. Taytay qanmi kuyawanki. Qam sapallaykin kuyawanki, Taytay. Taytay, qanmi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, riqsinki ima ruwasqayta riqsinkim ima ruwasqayta. Maymantaq risaq papalla qayllaykimanta maymantaq risaq papallay qayllaykimanta urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki chaypim kachkanki qhawawachkanki. Aleluya sumaq Dios Taytay mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki huntaykuway kay sunquyman sumaq chuya kallpanchakuywan almaymi yakunayasqa. Aleluya. Qanmanta Taytay Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya, aleluya. Adora y adora. Munanim qanmanta Taytay Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya. Gracias papayni, gracias. Qanwanmi kawsasaq. Taytay qanwanmi wañusaqpas. Qanwanmi taytay qanwanmi purisaq. Hamuy vidayman, Jesucristo ni hamuy vidayman. Sientichiway presenciaykita. Chuya Espíritu sientichiway. Chuya Espíritu hamuy sunquyman. Kuyaykim yupaychaykim ni. Gracias taytallay. Gracias papallay. Aleluya. Amén. Sitiochaykichikman. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Aleluya, napaykusunchik. Huktawan paykunatapas kay kay redes sociales ukumanta paykunapas uyarikamuchkan. Amén. Amén. Victoria Rojas, Tayta Dios aminchasunki. Zafira Quise, Sabina Anaya, Zulma Salazar, Tayta Dios aminchasunki. Julia Wari, Cotilde Salvador, Malik Fernando, Fleider, Tayta Dios aminchasunki. Yolanda, Warwachi, Aris del Águila, Concepción Huamán, Delia Mamani, haykan kusikunkichik. Amén, gloria a Jesús. Amén, Tayta Dios aminchachun. Kay hatiqninchikkuna kuskan paykunawanpas ñuqanchik Tayta Diosta yupaychachkanchik. Paykunapa doctrinata chaskikuchkanku, yachachkanku Diosninchikpa qillqanta. Amén. Haykam despedikunchik Tayta Diosninchikpa sutinpi. Aleluya. Huk punchawkama. Amén. Domingokama. Amén. en vivo. Gloria al Señor. Pero sapa punchawmi kachkanchik Radio Betel a las 6 de la mañana. Radio Betel, llapallan llaqtapi, llapallan mundupi. Amén. Runa simipi allin willakuy. Amén. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Diosta, alabaychik. Gloria kachun Dios ninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya. Kunan ya.